плечи пряди, тем радость даря, каждый раз повторяется это. Опять настал учебный год, опять Мен Николай Дмитриевич Русская атынан Балтоңор тоскола тагар тыгынча 900 алтта 97 вераздылыктан галибин. Ол эбетер быйыл үлеләбидим. Әлбәттә сылбын үләли хиҗабын корохогы мата ыры ыллыгынан ден бу осколага корохогара булбаккабын музыка предметин эме үйрәтәбин. Атын сылай меха корохок парт жодон тантакка ого Директорлар өксөләре мәсәлән кластер әрәре улахан кластер гырлы бастагы класстан ахсас класска гырлы өйрәтер оглабын бартын кабахатыбын әлбә конкурстарга республика андыдытагы улусны конкурстарга әлбәттә кытынны лауреаттар дипломаннар баллар бәдре семейсе тигеләр дәхтер калбараттан ырыны кытыры алтыхан той катарачыбынан бараппын бәен улуска республика Тесустен билген пөлөккө өлөли хежер инекинти Петрова аттыбын кыпкыраддагатта мигин батыжан элбек конкурстага концерттарга кыттыбыта кене гран-при касты төгүлләк булбыта билген бәйте аранжировщик иделәк то эгеләк үләһет болахаджар Ксения Васильевна Пасевская атынан хореографическое училищега эме оглырый Итерләгә оя хаҗар. Мин булганда бу аңда сосколага корога халашынан өлеләр. Бин 2010 елдан йөри ого жогорын сайыннар кин филиалы булбутым белдәрнән сынабылы булбута. Мин 2010 елдан Сакыр Республикатын йөрәгәрдин тойгына аналаты сөгәбин улахан әйтпетнестәк. Музыка бейнен рыката ырыга берип бите. Ол анда мен ылырбын наха биләпен чиниттә хылтан. Чини булана уже ылырыкар үләлир музыкага. Әлбәк байы оғла хата музыкага беретер. Журапчыга конкурска кыттыгыр буппыт. Үз месте ылбыппыт. Мен Мария Егоровнага бастыгы класстан осколага кирехпиттен ыры ыллыгынан ден ыры курухугар сылжыбытым. Ол онда биһиги арас конкурстарга, полярная звезда, бриллиантовые нотки барамыт, арас наградалары, онна бастыкы үһүс төрдүү степеннах лауреат болар дебитнар. Мария Горналын, оғол сахым тухарытын, бартын, кинилин, ыллан атарбыты. Кини жетер киремет түшебатык лыры тебет, кини оннон микрофонна хата, колонкала хата. Онна жарыктанары тебет. Арас тахамнах конкурстарга бар буппыт. Бидде мен муруннары кытта тоха Сочига баран калбиппет. Илламыт. Олонно барахаджыбытым. Кыра хырыт тахпына олус жылы тахана сышынайдык аспыта. Бихес колага тоғын алты үлетін сағылабыта. Оннаттан бу бәйтін үлетігер, едетігер кіне хамай бірінелі қебеттен мен ғыналыбын. Ол құрды кенеттен бұл дойдырдынан бәрілебет музыка лепчек проектке бәйтін күйін оғын санатын ұрын тұрын үлелер. Оннаттан кене төхедағаны бұл қыра частақ болылар, аяқ частақ болып төйес бәйтін үлетер хүдді бірінелі. Бейеғе бір хамай әбей үйректі әмедер сүрінілі әппет. Мария Егоровна ол құрды кене жарықтыры оғылара арағынай конкурстарға, фестивальлерге бардығар келтейен шөйдік сетейләкті кіптен келелер. Оннатта бейдіне хүрдәғін өрделер олайын. Оннатта бейе олар бұд әргечі сайдылақ болыларғар Мария Егоровна бәйті әме тұс қылатын келдері әдеріттен бейе астынавыд. Звонок